harta pusaka geutanyoe lagée prang di Aceh baroesa. Ha. Nyan kan bak peutheun harta pusaka tanyoe sabe habéh nyawöng habéh umu teuh nyan geuyue lé Allah kan. Mampu beda nyan kan dalam bentuk person droe, dalam bentuk keluarga, dalam bentuk keluarga, dalam bentuk ke jamaah berarti sinan. Bentuk keluarga, cupo droeneuh peureulée neuhôi, i teungku nyan peureulée neuhôi. Legalitas geuh nyan bakiban, sedangkan legalitas droeneuh pemilik. Nyan diselesaikan secara kekeluargaan lé phon. Hanya akal sehat. Mak meunyoe hanjeuet neuselesaikan secara gét-gét, berarti geuh nyan hawa geuboh lumo dari droeneuh. Peureulée neupeutheun droeneuh harta nyan. Ha, dalam Islam pih geuh mati bak tapeutheun harta pusaka nyan syahid nyan. Ha. Tateubiet dari rumoh dan mita raseuki keu aneuk peurumoh pih syahid cit. Tapeutheun agama syahid. Tapeutheun negara Islam tu syahid. Man bék na seumpat bunoe, jak beuet habéh kitab, nanggroe dijajah penjajah hana taturi, geutanyoe ka taseumah penjajah. Nyan hana makna neujak beuet nyan. Payah teucok keu kupiah neusak lam lampang, neuteun umpang-umpang keu kupiah sigoe. Teuteuengkulok nyan, keupeue? Atra teucok, na agama teugantoe, ha, tanyoe hanjeuet tapeugah sapeue. Batée kai teumé meuh yub rumoh tanyoe kai peugah pasal 33. Bumi dan air dikuasai oleh negara. Terus negara ke negara Aceh, negara sipa-i. Geutanyoe ilhoh rumoh-rumoh dah lagée ureuëng Lhokseumawe di Blang Lancang, picrok mandum, icok lé kafé blah deh laôt, keureuja saban ngon Amerika. Ha. Nyan hana geupeuteubiet fatwa keu teungku-teungku Pancasila, saban na ijok ija krong nyang dikrek. Jadi poin jih nyan, Teungku Ibrahim, belom droeneuh asoe lhok. Hana payah neuasom, droeneuh kan teuntra wali. Neupeugah gak-gak lé hai patéh kan cinuet dih, yue alét mai. Nyang bahasa kasa. Ha, neupeutheun data nyan. Nyan bagian daripada propaganda si uroe nyoe. Dingui teungku-teungku nyang Pancasila nyang kai keureuja saban ngon sipa-i, ya cok peulom dalam bentuk secara legal awaknyan ipeugah. Lagée cok bumoe tanoh geutanyoe ijok keu transmigrasi. Hana lé ureuëng Aceh. Geukira sabab hana icok atra geuh nyan. Meuata Tuhan icok. Lagée peugah lé wali cit. Meunyoe tapeugah Aceh nyan ata Tuhan, cit beutôi, teutapi Tuhan ka geujok keu bansa Aceh, wajéb tapeutheun, sekalipun gunong. Karena gunong nyan teumpat labang donya geukheun. Di sinan timoh bak kayée untuk nyak na ie, untuk nyak jeuet tamudeb. Di sinan jiteubiet karbon supaya nyak gét udara, watée hirup udara, nyak bék teuna atau bék na peunyakét, bék teujadi polusi. Beudôh i Jawa nyan kaya cok gunong ureuëng Aceh, ureuëng Aceh ka ikoh bak kayée, ikoh nyoe, ikoh jih. Watée banjir nyang menderita bansa Aceh, nyang seunang Jawa. Karena utak ureuëng Aceh na ipeuduek lé bak utak, ka ipeuduek bak teuôt nyang gara-gara lamiet dum. Ha, jadi propaganda sipa-i menjawanisasikan Aceh nyan beujeuet keu Indonesia, beujeuet keu Jawa mandum, ikirimlah transmigrasi. Nyan dalam bentuk jamaah sipa-i. Ngon jamaah icok, hana icok ngon beudé awaknyan icok tanoh, ikirém Jawa. Enteuk ipeurathok Teungku Pancasila ngon lamiet-lamiet ikan tu bunoe nyang tapeugah bunoe, beuboh keulompok cuak bunoe. Iteken lom, ibi izin lé jih, karena jih gubunur, padahai sarong jaroe gaki sipa-i. Beudôh ureuëng Aceh geupiléh uroe nyoe ka dawa, ka geupeutupat partai lokal ngon partai nasional ngon meurupah-rupah kursi bui nyan. Nah, inoe bak TikTok ka gabuek keudeh. Nyan awak peugah-peugah TikTok nyan, nyan bagian daripada cuak mandum. Nyan ya peutupat. Nyoe na kai lawan lom, karena ipecat. Padahai nyan kan lagée asée rupah tuleueng lam bak keureuja gob. Ha, meukhing-khing, meukhing-khing inan. Nanam teumé tuleueng ya asée nyan. Beudôh peugét TikTok, peugét live lom. Bela nyoe, bela jih. Ipat rhot peurumoh deuk, ipat aneuk, ipat meukurab, hana ipeurupai, ya peurupai gob meurupah kursi DPR. Nyan kan biadab cit nyan. Poin jih Teungku Ibrahim, nyang bunoe ata droe, peutupat secara hukum nyang kana inan di gampông droe. Hana payah peugah hari ba icok lé bui nyang kan ipeugah droe, peukheun Teungku Hidayah kan bui-bui mija krong kan, syaitan mija krong kan. Nak Deungoe that bèk jak peubloe-peubloe agama, kayèe neuk kira sang keuramat jih, peue na imat kunci, peue kunci pintoe syeuruga lé jih. Nyang na ideungoe beutôi droeneuh beutôi nyan memang ata pusaka neuh. Neupeuteupat secara gét-gét ilèe, meunyo hana ipatéh kan puwoe peurunoe droeneuh. Ha. Menyangkut na peungaruh bunoe nyan propaganda antara bui ngon aneuk bui. Enteuk ipeuyö lé bui. Akhé jih uroe nyoe bui di Aceh nyan, bui dua gatéh tu habéh jatoh ék nanggroe geutanyoe. Gara-gara nyoe ka that jai ka lam gampông di Aceh nyan ka itoh ék bui tu. Habéh gatai ureueng Aceh. Hanjeuet lé tapeugah haba gét. Jadi poin jih uroe nyoe, propaganda sipa-i nyan dipeuleumoh nilai-nilai Islam nyan deungon ureueng-ureueng kirèe nah, ureueng-ureueng sudèe dalam Islam. Seperti awak peudong partai lokal ipeugah, partai ulama ipeugah. Dak meuhukum dasar Quran pih hom, peudong negara Islam nyoe kan peudong partai lokal hukum dasar Pancasila. Peukong Pancasila, ka tapeugah ulama, man pat ipeuduek utai meunyoe kon bak teuôt. Maka lôn kuyue ék nyang ketua-ketua partai tu, aku meutanyong, partai nyan keupeue kah destination jih? Meupeukong sipa-i jak cue tanoh Aceh, meukirém Jawa, treuk meunan tujuan partai lokal. Atau kami jak duek inan, kami jak peukong hukum sipa-i, oleh ka peuduek ureueng Aceh meunan. Meunan ka habéh ka peubloe inong-inong Aceh lé awak kah. Ka peugah partai ulama, kan haram jadah. Uroe nyoe le that propaganda nyan, propaganda bahasa Inggris nyan. Imeungon ngon Teungku Klopri nyan, ileumèe paih-paih ngon rhah ék saya. Lam tangkira hana rhah ék saya, ipicrok lé asèe kana bèe ék, hai jak. Maroh meuija krong dah keu itu gom bokreh. Udah peugah haba lucu. Hana lé ilmiah nah. Jadi, ileumèe ijak beueng ngon tok ngon rhah ék saja. Nanggroe icok, agama digantoe, ureueng dihina. Rata sagoe geutanyoe ditunyok ngon gaki, hana iteupeue. Nyan kan ipeugöt razia nyan, soe nyang peugöt razia? Nyang peugöt razia wali kota. Wali kota nyan soe po? Ata bansa Aceh peue ata sipa-i? Ata sipa-i. Oleh nyan peue teuma ujong-ujong jih? Peumalèe bansa Aceh kan? Dan pakon aneuk dara ka habéh peubloe pukoe dong uroe nyoe? Kan ka deuk ih. Pakon deuk? Karena penjajah. Dan nyang razia nyan aneuk bui penjajah cit kan? Kan hana solusi. Kecuali watèe lheueh peugöt razia, oleh nyan dipeugöt saboh fatwa ulama, kamoe bansa Aceh hana meuteurimong cara lagèe nyoe. Ha, awak kamoe hana jeuet lé keu atô lé awak kah. Jih keunan. Hana kan? Ujong-ujong jih nyan gali lubang tutup lubang, arti jih lagèe ureueng buka, peue kheun, buka aib, tôp aib, buka aib, tôp aib, buka aib, tôp aib, nyan di Aceh. Jadi hana lé terkesan ureueng Aceh nyan mulia. Ka kan ka itanom aib, ka itanom dendam. Antara dendam dan aib nyan menjadi dua boh simbol kemungkaran di Aceh nyan. Na iteupeue? Lheueh peugöt razia kan ka malèe bansa Aceh. Lheueh malèe bansa Aceh hana solusi. Ka murka balek. Antara murka dan aib menjadi simbol kezaliman di Aceh. Nyan kan biadab. Ilôn hireuen ku awak ék bak TikTok, jak peuteupat inong gob rupah ada kursi DPR. Iji buet muka beutimon. Dibela ngon habéh-habéh. Hana maya bangai. Stupid nyan kheun wali. Buet muka beutimon brok. Buet muka boh salak. Pakai peugleh boh salak keudroe nyan meuluen nyan imagai bloe lé ureueng. Nyan peuteupat gob, inong gob, ha, lubu gob, neupeue ata gob. Oh, nyan adoh nanggroe gob, kursi. Nah, kabeh gabuk dong kukalon bak TikTok lôn. Hana lôn ingat agama Allah nyang lôn luwom yub lôn deungoe, lôn kalon. Alah hai ceurapée bulut keu até ko. Nanggroe keu jajah mantong ka dukung penjajah. Awak nyan peue teuma ujong-ujong jih. Kan aib nyan. Óh lheueh aib ipeubloe apam di hotel, ibuka aib supaya bansa Aceh nyan terhina di dalam nanggroe rot. Solusi hanjeuet. Solusi jih cuma saboh uroe nyoe. Sistem Indonesia hari teubiet di Aceh, penjajah Indonesia hari teubiet, dan antek-antek jih hari teubiet. Selesai peukara Aceh. Ureueng Aceh hana deuk geu lé, hana geumeudawa lé, hana icok atra Teungku Ibrahim bunoe. Dan di teungku-teungku haram jadah nyan hana lé jeuet jak peubloe-peubloe doa nyan. Karena aturan asli Islam. Sabab hana lé ureuëng baca doa nyan ka jeuet keu pegawai-pegawai mufti negara. Ha? Ka jeuet keu pegawai negara, ikan nyan walaupun baca doa, udeb maté ikan nyan ka dijamin lé negara, negara Islam Aceh. Ureuëng aneuk-aneuk dara, aneuk inong pih hana lé ka jeuet keu lonte, karena na aturan nyang gét, ka jeulaih, karena aturan Tuhan nyang neupeujak, ka aturan PKI blah di laôt. Ha? Dan di inong-inong di Aceh hana geuyue politik ureuëng inong. Hareuem politik ureuëng inong. Singoh kon partai politik dak peudong di Aceh. Itu na huköm droe teuh. Ha? Na ulama nyang atu nanggroe singoh. Kon ulama geureuda beurhala, geureuda sampôh nyan. Dak peudong teungku-teungku haram jadah nyan hana. Na ulama droe teuh bansa Aceh. Ha? Pane na lom inong gaya peudeuh-peudeuh lubu bunoe, ya peudeuh-peudeuh mom ceundot di nyang kanto hana. Ha? Nyang jeuet ureuëng inong keureuja di Aceh nyan tanyong bak lôn lakée ma. Lagée di Maroko di Casablanca dah beugöt. Ha, meunyoe pasai-pasai ureuëng inong dah mandum. Meunyoe ureuëng agam jiôh di. Ha, tijak ka sana, jak Casablanca ureuëng droe. Oh, Maroko. Sempat teumpat Maroko. Nyang di peukheun, atau Selat Gibraltar di Malaga belah. Peukheun Afrika Utara. Antara peukheun Tunisia, Maroko ujong lagi. Spain. Oh, Spain. Mediterranean Sea kan. Nyang kon tombong ke depan kuat manoe nan. Ha. Jadi, cijak sigoe contoh. Hana ureuëng inong berpolitik, hana yue keureuja ureuëng inong. Keureuja ureuëng inong cuma bidan. Guru, guru pih hana meujampu ngon ureuëng agam. Pakon uroe nyoe ka politik, na ketua partai lom, ureuëng inong wali kota jak lom bawai. Nyang Islam peue lagi, kiban cara ureuëng inong ka jeuet keu. Alah, dak peudepak nyang bui-bui tugoe nyan tu. Kira ku, ipeugah nyang ulama. Nyang klo-klo pri nyang teuntang lôn kheun Teungku Pancasila. Ya keunoe lé aku muploh ulée, bék beuna até. Bék lagée até leumo. Jadi, peue nyang geuceurita lé Teungku Ibrahim ayo, peue keuh di Tangthe, peue keuh di pat mantong di Aceh nyan. Ha. Nyan Aceh nyan kan penjara terbesar di dunia uroe nyan. Ha? Udeb ka lagée udeb huköm rimba uroe nyan. Kana jih na beudé, na teuntra, na nyoe na jih ka keuh. Kana bak jaroe jih kuasa uroe nyoe kana jih na beudé. Meunyoe na beudé ureuëng Aceh, bak jaroe ureuëng Aceh cit keu lé. Mampu tapeumaén beudé ka hana mungken cit ka, hana galak lôn na kekerasan. Maka watée tapeugah lagée nyoe, ileumé ta-sharing. Nyan lagée Teungku Ibrahim ayo kasus nyan. Ya. Dan dua boh kasus rayeuk tu beutôi. Phon kasus keluarga yang harus geupeutepat secara kekeluargaan. Kedua, kasus memang propaganda bunoe saboh treuk nyang idukung lé kafé-kafé mija krong bunoe. Ilôn kafé bukon. Sabab jih dukung kafé, cuma ipeubloe Islam. Oh, ka geupeukafé ureuëng, nyan nyang tantang ureuëng peukafé ureuëng nyan propaganda sipa-i. Meu Allah mantong geuseubut kafé, baca surah Al-Kafirun meuga. 137 goe lam Al-Quran, lôn kutilék nyang kalimat geukheun lé Allah. Nyan kan kalam Allah Quran nyan. Firman Allah. Beudôh uroe nyoe ipeugah propaganda lé Teungku Pancasila, bék kheun-kheun kafé keu gob. Nyak berjalan huköm sipa-i nyan. Ka that bangai. Cuma bék takheun kafé, buet leubeh paléh jih ngon kafé. Eh? Buet peubloe inong gob, ya ateueh rueng inong gob, ipeubloe aneuk dara, lam hotel di Mujina, dicok atra geutanyoe, dirupah nanggroe teuh, kan na geuyue lé Allah nyan. Soe paléh jih ngon kafé. Meungon bui pih ka gét bui takira. Sabab bui jih hanté jak lam hotel, ya meu'ok lam hotel. Ureuëng nyoe ka nan cukup paléh, soe paléh bui ngon awaknyan. Bui pih walaupun hana meunikah bui, pai lam uteueng roh ipajoh tanyan. Ha, ipeucot boh, ipasoe boh, lam boh lah bahasa kasar tu. Nyoe ka teungoh malam. Lahé aneuk bui. Hana lahé aneuk bui lam hotel, hana lahé aneuk bui lam rumoh sikula, hana lahé aneuk bui lam pesantren. Ka keujadian di Aceh nyan, pimpinan pesantren ipajoh aneuk gob tu kan. Thok paléh bui ngon awaknyan. Man tapi hana mandum nyoe oknum kan. Kan cukup le dum lahé aneuk bajeueng bak rumoh sikula nyang jak. Rata-rata kos, peue kheun kos teumpat sewa kama tu. Meutu dari Takengon ataupun dari luwa Banda Aceh, jak sikula Banda Aceh. Na geujaga lé ma lé yah. Ka meusapat inong ngon agam saboh rumoh inan, laén kama takheun jeuet. Tapi tiep malam kan di meucina tu nyan. Tho kaya kontrol. Tapi deungon meunyoe nanggroe geutanyoe ka merdeka, hana payah jak sikula Banda Aceh, bak teumpat droe ka na sikula inan, jiwoe rumoh. Meunan keuh tatata singoh. Na utak peue hana ureueng Aceh uroe nyoe. Pakon uroe nyoe universitas nyan harôh jak u Banda Aceh jak sikula. Fakultas kedokteran harôh jak u Banda Aceh. Singoh fakultas kedokteran di kecamatan tapeugöt. Nampak? Kon sombong. Lakèe ngon panyang umu tanyoe. Heh? Doktor dari Amerika, doktor-doktor hebat dunia nyoe u Aceh tayue dong. Dong kah inoe, kugaji kah, padum peureulèe. Han ka peurunoe sigoe ureueng Aceh haram jadah barokon cukup paléh jajah lé bansa lamiet. Nyoe ék bak TikTok yak hina perjuangan, tapi hana ibi solusi lagèe tanyoe peugah nyoe. Hantom dicerita pakiban nasib bansa Aceh. Hana. Nyoe hanjeuet talawan lé peugah, iceurapée bulu nyan. Hanjeuet nyoe, hanjeuet jih, peue jih hanjeuet. Meunyoe ka gohlom keunong parang ureueng Aceh ateueh rueng. Sapeue hanjeuet. Hana tapeugah teknik sidroe. Thong-thong watèe itu, itu biet meuh, watèe pajoh bu, beusoe. Thong watèe dirama beusoe jeuet keu ie. Jak lom bawai. Meunyoe mantong pajoh bu itu, lagèe tikoh, piôh-piôh lé, ureueng Aceh kon ureueng bangai. Ha? Preh. Lôn kira Teungku Ibrahim, nyang droeneuh teu'ue nyoe lôn ka cukup jeulaih lôn peugah kiban gambaran pribadi, keulompok, masyarakat, dan propaganda sipa-i. Uroe nyoe bansa Aceh kon cuma dicok tanoh dan dipeuseuk lampôh teuh beungéh, teutapi watèe dicok nanggroe wajéb beungéh nyang keupeuntengan nasional Aceh. Keupeuntengan nasional Aceh leubeh peunteng daripada keupeuntengan pribadi geutanyoe. Deungon na keupeuntengan nasional Aceh, mamandum bansa Aceh, warga Aceh, ha, citizen dikheun, nyan terselamatkan dan dilindungi oleh negara Islam Aceh. Ketika hana nanggroe teuh, meunan keuh nasib bansa Aceh uroe nyoe. Ketika ka na nanggroe teuh, amanlah bansa Aceh nyan. Karena geutanyoe ka na wibawa, ka na marwah, ka na kewibawaan dan menjadi warga negara internasional geutanyoe, ka na yum geutanyoe di mata internasional. Uroe nyoe hana yum ureueng Aceh nyan. Ikira geutanyoe di miyueb tapak Jawa. Meunan lé, tetap semangat dan istiqamah. Wajéb lawan keuzaliman nyan. Teungku Hos, lôn treun. Leubeh kureueng lôn lakèe meu'ah keu ureueng droeneuh, neuteruskan laju. Nyang pokok jih, nyang hana beutôi neutakat laju, peue masalah. Nyang peunteng bèk neuyak hina, neuyak seubut-seubut nan ureueng. Meunan ilèe, Teungku Hos, terima kasih dan rakan-rakan laén nyang deungoe haba lôn, leubeh kureueng lôn lakèe meu'ah. Doa lôn keu ureueng droeneuh, bèk teupeu jaroe gaki, nyang hana beurkeunan ngon lôn, berarti nyan bijéh blah di laôt atau bijéh lanang jameun. Nyoe bijéh Aceh nyang teunang, ata lôn peugah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Tapi bab nyang keudua hana neujaweueb. Ha, kiban bab keudua? Bab nyang keudua, bila na teungku nyang hana terdaftar di miyueb MPU, nyang hana ikot pemerintahan, makna jih hana meusiliek ngon pemerintah, nyan teungku nyan difitnah, sehingga jih dicok huköm seupihak, dilhoh, diphok nyan dayah-dayah teungku nyang hana terdaftar deungon teungku Pancasila. Nyoe nyang teujadi di Kandang. Hana bak bela diri teungku nyan. Dihuköm inan laju di teumpat. Dihôi Koramil, dihôi polisi, dihôi MPU, dihôi Kawaket, ramé-ramé dipeungaroh ureueng gampông, ilhoh balée nyan. Nyan teungku nyan dikarenakan gobnyan hana ramé peungikot, maka jih ditudoh bermacam-macam, difitnah, saleb buta macam-macam. Jadi teungku nyan untuk membela diri hana kesempatan. Jadi dilhoh balée-balée teungku nyang hana, nyang meunan lah Teungku Fadlun. Buet bacut treuk hana peue-peue kan. Lôn tu jih harôh lôn treun. Jadi poin jih nyang droeneuh tanyong nyan, nyan saban persis lagée uroe nyoe pergerakan sipil ataupun pergerakan jamaah Aceh Merdeka, saban tanyoe hana taakui awaknyan, sedangkan Teungku bunoe pih hana geudaftar kan? Karena kan setiap dayah nyan kan harus diidentifikasi, bék salah lôn. Karena sabab di Aceh nyan na badan dayah di miyueb. So, badan dayah nyan kan setingkat eselon 2, nyan kepala dinas badan dayah dan syariat Islam. Jadi, mamandum dayah di Aceh nyan harus didaftar, karena na sebahagian dayah nyang droeneuh maksud nyan hana geudaftar kayaknya. Jadi, dengan sendiri jih dikondisikan oleh MPU sebagai mitra daripada pemerintah sipa-i di Aceh, penjajah di Aceh nyan, supaya mandum kondisi sistem belajar mengajar nyan harus dikontrol lé sipa-i. Jadi dayah-dayah nyang hanjeuet dikontrol nyan dianggap nyan hana tunduk dan patuh dan hana mengakui Indonesia. Persis lagée uroe nyoe neupeugét saboh organisasi droeneuh Teungku Ibrahim. Tapi hana neudaftar bak sipa-i, nyan dianggap droeneuh melanggar. Dianggap nyan kan organisasi ilegal, hana neudaftarkan bak Kementerian Hukum dan HAM. Sementara dayah nyan jih kana harus daftar jih bak badan dayah. Peue mantong peugét di sipa-i nyan trok keunan dikontrol. Hai cerita droe aneuk droeneuh lahé mantong payah neupeugét akte kelahiran bak sipa-i, kan hanjeuet tapeuteubiet lé geutanyoe kan. Ha, maka salah satu cara uroe nyoe hana daya dan upaya kecuali memang harus teudong jamaah untuk peubibeuh Aceh dari cengkrama sistem nyang ipeugét lé sipa-i nyoe. Sedangkan Teungku bunoe nyang ini miyueb MPU, HUDA, nyan jaroe gaki awaknyan mandum. Tetapi ateueh nan lembaga agama kan. Jadi lembaga agama HUDA, MPU, MPU malah mitra pemerintah sipa-i. Dipeuateueh nan ulama. Sementara seubeutôi jih awaknyan kon ulama. Oh, jadi nyan lagée nyan dipropaganda jih. Jadi poin jih, setiap organisasi nyang teudong di Aceh nyan harus didaftarkan. Ketika hana tadaftarkan bak Kementerian Hukum dan HAM, dianggap nyan ilegal. Nyan memang sistem penjajah lagée nyan. Dak jameun Belanda pih lagée nyan cit. Mah hana timoh ulée balang, ulée balang rata sagoe, camat nyoe camat jih jameun kan. Camat nyan bahasa Belanda cit. Jadi poin jih, uroe nyoe supaya nyan bék terjadi pih istilah jih mengakar dan sampai hanjeuet geumeungiek lé ureuëng Aceh akibat dikontrol dengan sistem secara sistematis dan sistemik di Aceh nyan. Jadi ureuëng Aceh nyoe harus melawan dalam bentuk negara. Hanjeuet dalam bentuk person, arti jih secara kolektif dan secara berjamaah. Maka peue nyang geupeugét lé wali hana peureulée lé tapeugét lé geutanyoe, tinggai tapeujak mantong konsep-konsep wali. Teungku Syekh Hasan Muhammad di Tiro, Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu, beuluasan kubu. Jadi konsep wali nyan konsep untuk peubibeuh Aceh dalam konteks melawan penjajah. Karena Indonesia nyan sekalipun jih uroe nyoe na organisasi struktural dan fungsional, dalam bentuk nyan awaknyan ilegal dalam konteks perspektif perjuangan. Meunyoe takalon dalam konteks perspektif perjuangan, awaknyan adalah pendatang haram dan penjajah, sekalipun uroe nyoe didukung lé teungku-teungku Pancasila. Peu kheueh didukung oleh HUDA, oleh MUNA, oleh peu kheueh MPU. Karena ureuëng Aceh awam nyan hana muphom nyan, ban dipeugah ulama nyan ka kaya laju. Hanjeuet kheun-kheun keu ulama, hanjeuet kheun-kheun keu teungku, padahai teungku nyan ceurapée, nyan ceurapée ulama roe. Hai pajoh gaji bak penjajah. Nah, jadi nyan harus jeulaih lé. Jadi uroe nyoe tantangan perjuangan geutanyoe, lagée lôn peugah awai bunoe bak pembukaan. Meunyoe tapeugét mapping lam gampông nyan, 3/4 masyarakat Aceh nyan ka dimiliki lé sipa-i dalam konteks praktis. Arti jih meunoe. Partai lokal ngon partai nasional mantong ka 28 boh kan. 28 kali 3, meunan jih ketua, sekretaris, bendahara, sampai trok gampông kan. Jadi ureuëng gampông nyan ka meulabô mandum dengan sistem sipa-i. Ha, belum ormas, organisasi yang lain. Jadi ureuëng Aceh nyan ka mandum seluruh gampông nyan ka terlibat dengan konsep sipa-i. Pakriban cara tacok Aceh nyan meunyoe geutanyoe tapeutrang ata nyoe. Tapi kan hanjeuet ureuëng nyang tapeugah, soe peugah di kecamatan nyan hana perwakilan partai lokal atau perwakilan partai nasional? Pasti na kan? Ha, jadi saboh-saboh partai tapeugah aju nyang berfungsi lhée boh, lhée droe ureuëng. Ketua umum jih di kecamatan, sekretaris jih dan bendahara. 3 kali 20.